Hello friends, welcome back my YouTube channel, Rison Vlog. Mane nelitum dak Kaziranga pen Borplak Longdang an kedam, mane kedamji, lasi kedamji helopik ladak nelitum Kaziranga pen Borplak Longdang an ke mane 31 kilometer an do. Mane gari pen kedam me ke mane 15 kilometer an ke gari pon meji, setame hala 15 ba 16 kilometer an abang ke ekeng mesi kedam nangji. Lasi nelitum la ekeng pen kedam. Hala an kepale setame do, labangso video nanglitum langtha, dak Borplak Longdang along kelangdam. Dak ilitum Karbi Anglong arlo amat, labangso Borplak Longdang along arlo mane langmepik a-Borplak alongdang akhurung thepik lapen dopik, langta langmepik, labangso video si non nanglitum aphan paklangji, lasi nanglitum labangso video langtha lapen kelang pajutha. Kelang pajulote nanglitum angton pen kachini ta doji, lasi nanglitum langtha. Non si dambom lang yo, nijirpo atum longle alo. Nijirpo atum dai de alo yo, nanghong prong lo. Lahai lo nijirpo atum ke. Lata nijirpo lo. Lata nijirpo lo. Puta nijirpo lo. Ke ke. Da, da, ma, kuli. Chalo. Non jo, mane 1 kilometer an bak nangle alo nelitum, non dambom lang. Lasi nanglangdunbom mo nelitum, lasi paklangponbompo mo. Hadak kele an setame paklang. Hello friends, penang anak ke hello damlo jo. Dak langroi photo, langroi piala, piala kala Diphu soro lo lang. Thanglong lang ni do. Lai ho. Oh, sorry, la Thanglong aroi pusi pu, la Thanglong aroi lo. Alang bang bihek jo. Alang sangko mo kali. Alang sampik an tho, mane langmepik jo, clean pik, klarpik jo. Alang he jo. Lamlo an. Mane penang le lo nelitum dambomlo, lasi sangbom dambom mane hello bing mati di. Ekeng pen saide pa pedal saide mat. Oh. Non he dambomlo, dambom. Hello friends. Kelelo yo, rong an kelelo, hala ke rong si chardetlo. Hopan chardetlo, pu lahai ke rong lo. Itum nove le elo Borplak Longdang an ke dak Rongphar arong, Rongphar arong pulo biko. Dak Dipluso ala. Rongphar arong lo, ladak si nove pabohapo nelitum. Penap an si lepo. Lasi non kelelo yo, nijirpo atum hala ke kelak ong. Aini aina le yo. Ako, nanglangdunbom mo, nelitum lapusi dambompo. Inglong noklo puke. Place langmepikpik. Hello friends, evening time lo non ke dak mane nelitum hedi mane dak Rongphar arong si dolo, dak mane la school hem lo, mane penang lockdown det pen school open pepin lang, lapen la mumar teman ta la bongso teman tanda arjulo yo, mane laso school khuli lang non ta lockdown pen amatsi. La school abang yo mane ingram hoi. Pu blok nangmen ke la than tha. Klarbong. Klarbong, anke akur ke? Ronghang. Klarbong Ronghang, anke nang abang ke ko? Arun. Arun? Terang. Arun Terang. Ba ko nangmen jimi udi. Nanghem ko nang lo? Ko lo ke. Ho dai ho. La nangtum school lo di? Oh. Amen. A school amen kopulo kodak tok ti de bo? Tok ti. Kopulo school amen ke? Chini. Oh, school amen chinine di. To mo charli de nang de. Thegi. School amen mo longpo. School amen chini lang do. Mo school amen itum long te nangthan thupo de. Mane dak school longle lang. Mane osomar mati di. Nang lang. Dak si. Chini la. Do jo. Oh, do na. Dak ke yo. Ya, dak kejui saide lo, nelitum long nangkejui lo di ko. Hala kejui saide lo latum ta. Hello friends, jo non si nangle lang, dak nelitum non dak nijirpo atum lake kesang lo. Lang da jun-e lo nijirpo atum, non si nangle lang. Lasi mo kedo adim an setame paklangpo, mo ajo penap nelitum kedam inglong an setame paklangpo, pini non lo, pini ma, pini amat elen elo nelitum ladak si dolo. Lasi penap ako kebar setame paklangpo, non nijirpo atum dak si sang lo, la bangpho. La ejon, jonni, jonthom, jonphli, ne pen bangpho lo he. Lasi mo paklang thu. Mane di nelitum mane dak si kesang lo, nove ke mane palit ni delo, lasi dak non eme kejangpo pulo mane an choi ra jat elo non nijirpo atum pen. Dak ta nijirpo lata inu lo, mane ajo de, ajo pusi ingting ko. Arleng lam si nangthan lo. Hello, guys. Nijirpo dak lang meyang aling si bil. Itum ma meyang ilang he mane ingni pro. Lasi penap adap kebar ta nangpaklangponpo. Sela along photo chelangbom, peda pen kesut tang photo che-enbom hedi. Chelangbom la. Hello friend, mane tuve daksi dokoklo jo, dak Rongphar hem dak kecho kedo netum dak aram si kedo longlo. Lasi non ke kebarpo mane Inglong Dei Vorplak along dak nonsi lang, lang nonsi kebar lang, lasi jirpo atum pen ulai laplo, jirpo ta lahai lo jo. Tuve netum daksi dolo. Ako lasi si netum dambompo, mo nangpaklang ponbompo. Netum non dak tovar ebeng alo kele ho mane lele lang ajakat abang ke nonsi dambom lang. Lapen dak Rongphar rong asor amatsi dak amonit amatsi netum aphan ajadunlo, nangthanlo, la along pen le ethe thini alam arjupon nang lapen chinipon nang. Lasi non arjupo, pu alangli helo. La alangli helo jo, nangli men ke? Mohen Ronghang. Alangli amen ke Mohen Ronghang pulo. Vorplak along dang adim an setame la alangli chinilo lapen aphrang aphrang monit kevang setame la alangli thandunlo, lasi non ilitum aphan an setame la alangli si nangthandunpo pulo. Lasi hadak kedam nangji aron ateng pen nangli pachini thekji ma? Pachini thek mane alam mang po le. Dak pen dampo, dak le rok te dak man peng pidam, pidam nangpo. Man peng pi nangji di? Anke la dak ke hang nangpo. Dak ke phi si do mati. Phi aphan hang pame nangpo, vo nangpaklang thap nangpo. Nang vo lang lang phi nangpo. Nangpaklangpo ke. Paklangpo di. Lasonsi pu nangpo ke di. Mane banta system chipisi. Vo hang nangpo. Vo avo lang lang pusi hang nangpo. Anke hadak keklem nangji ke la la hang-et pen mane hadak ingthok longle. Ingthok longlelo la ta. Dak ingthok longle lapen. Ajat ta dak cho longlelo. Di ingthir jir dam nangpo ke di. Ingthir jir dam nangpo. Mane dak ke arnam si kedo apot pina ke di, ingthir jir si do nangpo. Do nangpo. Dak ingthok longle. Ingthok longlelo. Lapen menso ong lahai ta pu longlelo. Pu longlelo dak ke. Do damdet, hang damdet nangpo. Hangdet nangpo. Hangdet nangpo di. Ladak pen non ilitum dam ke ante, non ghonta ko-an bang nang la? Dak pen dam ke jorok 10 ghonta lem la. Oh, dam dam lem lang di. Oh, heloving lang mane netum dam hedi mane 10 kilometer an do to ho. Itum kevang tang setame netum ha rong pen kevang ke tuve Rongphar rong si dokoklo. Pu alanglitum arong si dolo, netum bang dak kedo kecho kedo nangpi pame. Ning arongpik lapen pu alangli setame nangchepadukdunlo netum aphan pu. Vorplak along dak nangpaklangji setame pu alanglilo. Lasi video nangpaklangponbompo, mo alangli si nangpathanponbom nang. Lasi nanglitum mo nanglangdunbom. Hello friends, jodi mane tovar mane chehelar ve netum penang kanang bong first time kevanglo, lasi tovar ingrampik jo, mane kedam duk dukpiklo netum. Lasi non dambom lang, lang lang mo lo lang ro lo ke. Non pathang lang pon pon si dambom lang. Hello friends, adim nonsi kele lang jo, hello pi. Non dak tang di mane sandal keng-op bag hai setame arlo pon longle piat. Lasi hadak ke ingthok ta ingthok longle, lasi la mars thon krai po. Ekeng dak keng-op hai dak chitekang po, laso adim lo arlong thepi. Lake hopa non dak chitekang atpo. Non nali lang. Hello pi, hello pi. 10 kilometer ke above ekdom pura. Lasi ta jo, sar dong thang si re kevang po. Lasi jo. Lalo. Sandal hai si bikang nangpo. Aphan pono jo. Sandal bag lo bikang. Dalo, dalo. Sandal bag hai lo bikang hin ake. So guys, jo adim nanglelo setame adim nang di mane penang angbong pen first time nanglelo dak mane adim asi. Kosonlo kaipho lahai di kophang mane bap thip thip dolo, lasi hala angthor mane kiluji adim lang ke di. Mane non sa hala alangli panbom lang, lasi netum ta masap inghong dun nangkokpo jo, mane cherap dun nangkokpo. Lasi nanglangdun friends jo, na arlong thip thip dolo dak lo pin binai jo. Jo putum pen mane chinine pin lang first time mane di. Kiluji angthor jo. Lasi na khori si di. Lasi sum dun bom pono. Nanglangdun bom. Nangthan ma de. Oh, dak lo jo, dak adim ke tang lo. Long lo ke tong. Dah lo thai long adim ke. Dak lo undi boleh dak panjo. Oke. Dah. Nonsi dam bom lang. Mane, ase ke thekan lam ni ke long di thang dak ke. Arlong kum side lo jo. Jo. Arlong kum side lo. Ingreng chulo di. Kita ingreng chulo. Banta pining dai sini pokok. Oh my God. Kan tu so di ko e bisa. Asal along kan. Tuh. So guys, netum jono nangle ladak banta chipi alo, banta chipi pen non netum la iphi avo non netum kelangpo lasi. Nangle ko dak banta chipi kang alo. Sem paklang. Jo non theng pipo dak iphi aphan. Jo phi lasi jo. Nangbo nangpaklang tha lasi theng tang ri pitekang lasi theng nang pitekang lo jo phi jo lasi theng de ho. Dah. Lahu, lahu, lahu. Dah, itum video bin itum. Mana ko khurung ka luji kiluji yo. Dah. Ya, tengok, Mam. Khurung ke, khurung ke. Hapu ho ke klang ko. Nalo yo, mane avo nangklang lang chonghong sot na lang. Avo nangsi nang-ulai lang. Lasi netum inghong dinglo non. Lasi avo nang nangklangpo. Ekdom beautiful, ekdom place langmepik an dan ekdom mo thenglong tame di. Langmepik an. Ingtuipik, ingtuipik an. Yo kangtui sogli yo lang isi. Tui sogli. Aling ingreng khunglo. So guys, dak yo netum non nangle-etlo banta chipi-et pen non avo nangklangkle lang. Nangklangpo pusi pu lasi netum chonghong chot lang. Non jirpo anta kanghonglo dak si ingni pronglo yo. Hala ta ne jirpo lo, la ta ne jirpo lo. Kanghong saidelo. Lasi ne ta inghongdunpo. Vangpo. So guys, mane lason lo alam abangke di avo nangpaklanglo ma, malom sovet, nangklanglo ma, lason di mane doji mane 400, 500 di. La-an ni do avo nangklang pen malom sovet ama di ako chilut he lasi netum non arlo si kelutpo la akhurung arlo hedi ladak lutpo. Dak si nangpaklangpo arlo ingting tik pu netum mane isi bhul ke lalo je torchlight abang vanteng det sitame la ingting kuk sitame arlo kelutpo lasi a-video abang nanglang bomlo netum non dampo la jirpo atum pen jo. Hala ne banghini lutbomlo. Lalo akhurung ke, la arlo lo. So atum arum lo kelut nangji jo. Arnok tu laso arum lo kelut je non nelitum. Netum lutbomlo. Oh my God. Oh. Ingtingpik jo. Oh. Oh. Ingtingpik bro. Oh my God. Ingtingpik arlo putih di. Kurung di thepik lo. Ingtingpik. Ha? Oh. Ingtuipik, ingtuipik. Telang kok. Barpo dinong ke? Oh. Oh. Kehir sungpik. Oh my God. Lalo. Oh. Ha. Cho. Arlo si dopiklo, avo he. Hala ka workshop dopiklo arlo si. Netum non hirbomlo. Re. Dopik. Kehir sungpik ne jirpo atum thalo bo kehir jo. Arlo he. Sungpik ingtuipik arlo. Oh, avo dopiklo. Ha, pohong seng lagi, ha, lagi. Oh. Ha, lagi. Oh, lekin ya. Oh, okay, oh. Oh, bhai, oh. Khuri dibo lagibo, khuri, oh, khuri pela. Thengpino, thengpino. Khuri pela, khuri pela. Ya, khuri di ase. Oh, bhai. Oh, ko, kalang lo, holo. So friends, mane hedi netum, ne DSLR pen an ka-uthai hedi. Na ekta photo ta uthai no, chohon ne pipo ne, mobile camera dala. Masap yari thenglong chalo. Dak bo ijon nangpaklang thekthe pinlo. Lapen kosonlo, mane DSLR photo pen ke la DSLR pen ka-uthai ho. Ek Seta pik ta meme jo lason side de. Clean masi clean, clean ekta ekta pik ave jo. DSLR pen theke. Pidi jodelo, thekthedetlo. Kosoma mane dak actually ke di mane camera uthai longle po. Iphi do ko meme di. Oh. Iphi bang, abang kare. Aphi nangpaklang tha ho. Oh my God, lake nangcheklang daklo ko ne han ke. Nangcheklang daklo. Piklo ingting omat nangpaklang un-edetlo, thenglong-edetlo. DSLR ta kam bipedetlo. Oh, la. Kolai ke. Arlong, uklai nangkarju ko. So guys, ingtingpik arlo jo. Non athak kacharli thulo. Oi, phale nohoi rasta tu. Ha? Oi, phale. Alang vela lo jo. Ene video kelang pen nanglitum la-an bisas uji sitame ibang kereng pen vang nanglang pulote nanglitum bisas dakji. Mobile uthai no dak adim abang hedi sitame nanglitum vang pute thenglong te bo puji nelitum anta asurit lo. Ne DSLR le chevan chevan nak lo. Sitame ibang kereng vang oi lang oi imek pen thenglong te kangpo. Ke-ong so kali nijir po atum anta nangpuji hakhi do jo. Di ba, di ko? Holo, nelitum anta media an pelo heno. Video masi clean kle, boya. Lama si di video eno dak arlo an ke di. Mane abo ke dopik abor plak ke di. Dopik ah. Dah, ala nanglut mek ka di, nanglut mek ka.